Ho ka pejuang-pejuang Aceh yang dulu mau mempertaruhkan nyawa untuk mensejahterakan rakyat? Sekarang hanya kalian saja yang sejahtera, yang diyueb menderita. Rumoh-rumoh duafa hana kasalurkan secara jelas. Neuingat sumpah awai. Han ék tateuboh deungon péng jinoe. Péng jinoe nyang tapeuroleh deungon fee-fee proyek adalah hareuem beuneupatéh. Hareuem fee-fee proyek nyang teumé nyan. Pemerintah di Jakarta idéh memang sengaja disumbat até ureuëng-ureuëng droeneuh deungon itam, deungon dijok péng-péng hareuem. Nyoe beuneupatéh. Tuwoe neuh bahwa awai pernah taberjuang bersama untuk tapeusejahterakan bansa teuh, untuk tabi gaji ureuëng-ureuëng gasien. Tapi jinoe bak ureuëng-ureuëng gasien nyan tatindas, tacok pajak merajalela. Hanya bak ureuëng droeneuh na kuasa jinoe. Silahkan neupeurbaiki pajak di Aceh supaya bék neuceukiek rakyat, bék hana payah lapor u Jakarta meunyoe masalah pajak. Dana otsus nyang dijok nyan neupeugét rumoh-rumoh kaum duafa beubeutôi-beutôi. Ho ka Mualem nyang ingin geunak peugét tim khusus? Ho ka ureuëng droeneuh nyang peujuang jameun? Pakon keu syedara mantong neujok, seumeuntra di lingka-lingka cukôp lé rumoh-rumoh nyang hana layak? Syedara lôn, tanyoe pasti tamaté. Taudeb nyoe hanya seumeuntara. Beuneuingat, awai Allah hana geucok nyawöng lam peujuangan. Mantong geubi keuseumpatan, taubatlah wahai syedara-syedara. Hana guna péng di dunia nyoe akan tatinggai, apalagi péng hareuem nyang tacok nyan. Péng fee proyek, demi Allah, hareuem fee proyek nyan. Wahai perempuan-perempuan yang mendampingi pejabat-pejabat Aceh, fee proyek nyan adalah hareuem. Gaji nyang haleue. Nyang beutôi kupeugah.